Soma udjuwe, urumiye. Pvwadzima na Mister Yusuf Salihi. Hey, yo, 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 yo. Welcome to Talk to Us in English. I'm Mister Yusuf from Comoros. Leo ngasi harumwa ye video ya pvili. Today, usiku wa leo, we're gonna talk about greetings in English too. Ngarendao na umonesani he namna ya malaulio he kiluha ya Kingereza tsena. How do you do? Inu nda ila rikohamba harumwa luha hatru bariza. How do you do? Sha le jawabu ndilo wilo. How do you do? How do you do? Iyo nde namna ikohurumishiha. Bariza, bariza. But, sha, it's only used, inu yohurumishiha, when you're meeting someone for the first time. Wakati ikao ngodjulano ndawe na mndru ye nkado ya mwando. Basi. For example, mfano, if someone came to you and said, eka mndru ahudjiliya hamba ukana, "Hello, I'm Yusuf, mimi uparwa Yusufa. How do you do?" Bariza, pvaho ngodjomba ukana, "Hello, I'm," ukaze le dzina laho, "How do you do?" Bariza. Iyo nde namna ikohurumishiha harumwa luha ya Shingereza. Wakati ikao ngaridjulanao ndasi na wandru wa nyumeni, ngapvo masuala mararu ikao si handzo uzisana, linu ndele bumbwa lahatru sontsi pia. The first question is, le suala la mwando ndalinu, where are you from? Yewe mdahu. Where are you from? Yewe mdahu. Ngedjo humkinishiha ye are, wireme koshi kihama ketsi pvala. Iyo nde namna wenye luha wakorongoa no rika wudjuwe luha. Where are you from? Iyo kiadabu na mastehi, na iyo ndiyo ikao yo urumilwa hakuu. Where are you from? Yewe mdahu. Where are you from? Yo urenga ukana, shinu Shingereza sha mabukuni. Where are you from? Bese wala atoka nizo sisoma Shingereza djana. Sha, yeka ngawe harumwa mandzishi lekoli, ngawe harumwa exercice, hau nguhadisi ndawe na mndru ikao yezuki waho mbo matsuzwelana, nwandze ukana, where are. Hau kaka ngawe likoli hwandze ukana, where are you from? Udiwaze are, ngodjoremwa zéro. Djeli kama utsena ka ngudjulano ndawe na mndru za mndru ukana, where are you from? Mndru ala, ha, idjo mkini ya kutseshe. Ngudjo ka wala mndru anisa Shingereza djana. Sheka mndru ukana, where you from? Yo kibahabaku, ngudjo elewa ukana, ngawe ne ntala. Where you from? Yewe mdahu. I am from Comoros. Mimi Mkomori, yo nde fasiri yaho. I am from Comoros. Mimi Mkomori. Shinu Shingereza sha mabukuni. Sho kashirumilwa hakuu. I'm from Comoros, mimi Mkomori. Inu kiadabu na mastehi, na inu ndiyo ikao wenye luha, no wandru ikao udjuwe luha, wakohirumia hakuu. I'm from Comoros, mimi Mkomori. And you, yewe we pvaho. Yapvo eka mndru ahuza ukana, where you from? Yewe mdahu. I'm from Comoros, mimi Mkomori. Mndru katsusaidu ku. Asha, mndru tsamuzisa, and you, yewe we pvaho. The second question is, le suala la pvili ndalinu, what is your name? Ye fasiri yaho, yewe uparwa ndo? What is your name? Yewe uparwa ndo? Shinu Shingereza sha mabukuni. Eka wandru ngwarongoa, wo urongoa hambwiri. Wanu ukana, what's your name? What's your name? Yewe uparwa ndo? My name is, mimi uparwa, ukaze le dzina laho. My name is Yusuf, mimi uparwa Yusufa. Shinu Shingereza sha mabukuni, kwezi wananya watukufu. Inu yeka urumilwa hakuu. Ngodjo wambe ukana, I'm Yusuf, mimi Yusufa. I'm, ukaze le dzina laho. Iyo kiadabu na mastehi, na iyo ndiyo ikao yo urumilwa hakuu. Pvaho ngudjo udise na umuzise, and you, yewe we pvaho, yewe uparwa ndo? The third question is, le suala la raru ndalinu, what is your job? Ngamina yakini ukana le suala linu mliono nkado zindji harumwa yezi za Shingereza. What is your job? Ye hazi yaho hindri? Wananya watukufu, inu tsi kiadabu na mastehi. Inu yo urewa ukana unu tso adabu, hata harumwa lugha hatru. Eka mndru hudjana ndawe na mndru, nukado mwamsa ukana, ye hazi yaho hindri? What's your job? What is your job? Ye fasiri yapvo, ye hazi yaho hindri? Yo tsi kiadabu. Ye kiadabu na masehemu ramba ukana, yewe ufanya hazi hindri? What do you do? Yewe ufanya hazi hindri? Hau, what do you do for a living? Ye maana yo ndzima. Yewe ufanya hazi hindri? Sha, yeka mwambia mndru ukana, what is your job? Mndru ola ngudjo hausiu, hauka yo tsi kiadabu na mastehi. Shinu Shingereza sha mabukuni. What is your job? Ye kiadabu na masehemu ramba ukana, what do you do? Yewe ufanya hazi hindri? Hau, what do you do for a living? Yewe ufanya hazi hindri? Iyo nde namna mndru yako huzisa. What do you do? I'm an English teacher. Mimi fundi wa Shingereza. Hau, I'm a student. Mimi mnashioni. Hau, I'm looking for a job. Ngamzunguliyo hazi. Ngamtsaho hazi. I'm looking for a job. Ngamzunguliyo hazi. Hau, I'm fired. Tsitolwa hazini, tsiremwa koshi. I'm fired. Tsitolwa hazini. Hau, I quit. Tsiroha hazini. Mimi nde narantsi hazi. I quit. Tsiroha hazini. Pvaho mndru katsurudi tsena, ke mwana mwandza na huzisa ukana, ngamdjo ndaye na mndru. What do you do? Yewe ufanya hazi hindri? I'm an English teacher. Mimi fundi wa Shingereza. Asha, mndru tsena umuzisa. And you? Yewe we pvaho, yewe ufanya hazi hindri? Hello, I'm Yusuf. How do you do? Hello, I'm Ali. How do you do? Where you from? Yewe mdahu? Where are you from? Kartsuwandza Shingereza sha mabukuni. Where you from? I'm from Comoros. And you? What's your name? I'm Ali. And you? What is your job? What do you do? I'm an English teacher. And you? What do you do? Yewe ufanya hazi hindri? I'm looking for a job. Ngamzunguliyo hazi. Hau ngamtsaho hazi. What do you do? Yewe ufanya hazi hindri? I'm jobless. Ntsina hazi. I'm jobless. Ntsufanya hazi. Hau ntsina hazi. What do you do for a living? Yewe ufanya hazi hindri? I'm a teacher. Mimi fundi. And you? Yewe we pvaho. Have a good day.